A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Wi gi praise and honor and power to di one weh siddung pon di throne. Wi gi praise and honor and power to di one weh siddung pon di throne. And wi gi praise to di Lamb too. Yes, wi gi praise to di Lamb too. Praise dem fi ever and ever. Praise dem fi ever and ever. Greetings, greetings, greetings. Yuh did know seh a because Jesus, God Son, shed blood fi wi, mek wi can come in front a God throne today and nuh fraid a nothing? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh waan more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, den click di like button, drop a comment below, and share dis video wid all a yuh friend dem. And click di subscribe button if yuh nuh do it yet, no? And di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from di letter weh name Revelation, chapter 5, from verse 1 to verse 14. When mi look again, di one weh siddung pon di throne have one roll up book inna him right hand, tie up tight wid seven string. Di two side a di book have sitten write pon dem. And mi see one powerful angel a shout out inna one loud voice seh, "Who good enough fi cut di string dem and open di roll up book?" But nobody inna heaven, nobody pon earth, or nobody under di earth coulda open di roll up book or even look inna it. So mi start one piece a bawling, cause dem couldn't find nobody weh good enough fi open di book or even look inna it. Den one a di elder dem seh to mi seh, "Nuh badda bawl. Look, di one weh dem call di Lion weh come from Judah tribe, di powerful one weh come from David family, him beat di enemy, and him nuh gi in to di sitten dem weh di enemy waan him fi do. Him have di power fi open di roll up book and fi loose di seven string dem weh tie it up." Den mi look and see one baby sheep weh look like dem did kill him, but him come back alive. Mi see him tan up near di throne, and di four live sitten dem and di elder dem tan up round him. Him have seven horn and seven eye weh a God Holy Spirit weh him send all bout di earth. Di baby sheep come and tek di roll up book outta di right hand a di one weh did a siddung pon di throne. After him tek it, di four live sitten dem and di 24 elder dem fling dung demself in front a di baby sheep. Every one a dem did have one harp and one gold bowl full a some spice weh dem bun, weh smell sweet. Dat spice deh a really di prayer a God people dem. And dem sing one new song. "Yuh good enough fi tek di roll up book and fi buss off di string dem, cause yuh did get kill. And yuh tek yuh blood buy people fi God from every tribe and language and people and country. An yuh turn dem inna one kingdom weh full a priest fi serve wi God. An dem a go rule pan di earth." Den mi look an hear di voice a one whole heap a angel. An if yuh fi add dem up, bout thousand an thousand an thousand, yuh cyaan count dem. Dem gather round di throne an round di sitten dem an di elder dem. An di whole a dem sing da song yah inna one loud voice. "Di Baby Sheep good enough fi get nuff honour an respect, cause dem did kill him. Him good enough fi get praise, cause him well powerful, an him well rich, an him well wise, an him well strong, an him good enough fi get honour an respect from everything weh him mek." Den mi hear everything inna heaven, an everything pan di earth, an everything weh under di earth, an weh inna di sea, sing da song yah. "Wi gi praise an honour an power to di one weh siddung pan di throne. An wi praise di Baby Sheep too. Wi praise dem fi ever an ever." Di four sitten dem seh, "Amen." An di elder dem fling dung demself a him foot an gi him honour an praise. A God word dis. Thank God. Amen. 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 Want more info? Check the description box. Likkle more.